Ndipo nazi nkhanizi bwino lomwe yemwe anali mtsogoleri wa chipani cha UTM amayi Kousi watisaka onekera ku komiti yosungitsa mwambo mchipanichi ponena kuti atsogoleri ake anasankhidwa mophwanya malamulo. Ausi amalankhula izi la Mulungu pamene amalankhula ndi anthu omwe adabwera ku nyumba yawo ya boma kumudi mu mzinda wa Blantyre. Kumeneko kudapita mtolankhani wathu Thomas Kachere. Ndiyeno pano pali atolankhani. Musavutike ndikulemba zambiri. Muziwe kuti sindipitako. Polankhula ndi khamu la wanthu lomwe linasonkhana ku nyumba ya boma ya mudi, Ausi anati alibe nthawi yokaonekera ku komiti yomwe inasankhidwa mophwanya malamulo. Sabata latha UTM idatulutsa chikalata chowauza Ausi kuti akaonekere ku komiti yosunga mwambo mchipanichi. Anaphwanya malamulo opitira ku chisankho cha convention. Ndinani na nthawi imene ijayo. Ndesi ndingapite kuonekera pamaso pa iwowo kukhala ngati kuvomereza kuti anthu aja ndimanena kuti aphwanya malamulo aja ndavomereza. Ine ndanena kuti aphwanya malamulo sindikuavomereza kwa ine si asogolere. Koma Ausi ati ngati UTM ikufuna kuchita chinthu pa iwo ndi ololedwa kutero. Ausi awuzanso utsogoleri wa UTM kuti ufotokoze bwino momwe ndalama zokwana 61 million kwacha yomwe boma lidapereka kuti athandizire pa maliro a Chilima idayendera. Anthu anabwera ambiri anadandaula kwambiri kuti sanadye mayendedwe alovuta ina sanapite ku maliro kuja kuma ndalama zinaperekedwa. Monga chipani chimene chimati ndi chipani chimene chimasada malamulo chinena kubwera pa mbalambanda ndikunena kuti taunani ndalama kusachita mwakuti sikuti ambe kulemba lero fani ndiye zinachitika kale kuti ambe kulemba lero tikazona mafai ayiwala. Poyankhapo pa nkhaniyi wofalitsa nkhani za UTM a Felix Njawala ati zomwe Ausi anena zikuonetsa kuti ali ndi malingaliro ofuna kuphwanya zomwe Achilima anayambitsa. Iwo ati ndi odabwa kamba kuti ndalama zomwe akunenazo ndi iwo ankawauza anthu mmene angagwirisire ntchito kamba kuti anali mtsogoleri. Mtsogoleri wa chipani cha umodzi a Thomas Kaumba anati anabwera ku nyumbayi kamba kuti akukhutira ndi ntchito za Ausi zosasankha munthu poyang'anira chipani chomwe ali. Khamu la wanthu lomwe linavala makaka zipani za UTM komanso umodzi linafika ku nyumba ya bomayi komwe Ausi anawapempha kuti asamatukwane kapena kulimbana ndi munthu kamba kakusiyana kwa zipani. Chipani cha DPP chachenjeza omwe akuchitsatira kuti asamalote zochotsa chipani cha MCP mboma ngati mamembala ake sakalembetsa mkaundula wa mavoti. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani ku chigawo cha kumpoto a Japi Mohango anena izi pa msonkhano wa ndale omwe anachititsa mboma la Karonga. Kumeneko kudapita mtolankhani wathu Sam Kalimira. Malinga ndi bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno la MEC, anthu okwana 222,498 ndi omwe anayerekeza kunena kuti atha kulembetsa mkaundula wa mavoti mboma la Karonga. Komano anthu okwana 148,745 ndi omwe alembetsa pakaundula wathawu. Amuhango anati chiwerengerochi nchosasangalatsa. Iwo kenaka atapempha otsatira chipani cha DPP komanso Amalawi kunena kuti akalembetse mkaundula wa mavoti omwe ukuyamba komanso kudzavotera mtsogoleri wa chipani cha DPP apita Muthalika. Mapempha ndo akuti Karonga kuti tulukani kalembetseni mwayi wafika chaka chamawa musakwanisa kuvota kuchotsa boma ili tilipo boma limene litakutithandiza boma la DPP pasi pa utsogoleri wa Profesa Arthur Muthalika. Kalembera owonjezerayo ayamba pa 29 December ndipo adzatha pa 4 January chaka chamawa. Mawu ake gavana wa chipani cha DPP kuchiko cha kumpoto a Christopher Mzomera Ngwira anati boma la MCP alephera kukwanitsa zitukuko zina zomwe adalonjeza Amalawi. Lero lino Amalawiwa avotera Profesa Arthur Muthalika chifukwa cha bodza la atsogoleri amene alipo panowa kuti ananamiza Amalawi kuti akavoteredwa iwowo azagula fetereza pa 4,000
495 kwacha. Pa msonkhanowu amuhango anaonetsa kugulu anthu omwe akufuna kudzemera chipani cha DPP ngati aphungu komanso makhansala. Masabata apitawa mlembi wamkulu wa chipani cha Kongresi a Richard Chimwendo Banda adati anthu akukaronga adzavotera Lazarus Chakwera chifukwa chonena kuti akwanitsa kuchita zitukuko zokhudza madzi, maphunziro komanso za umoyo mwa zina. Achimwendo Banda adanenanso kunena kuti izi nchifukwa chake anthu akukaronga adavotera makhansala onse atatu pa chisankho chapadera chomwe chidachitika m'bomali. Gulu la achinyamata 1,500 omwe amafunitsitsa atakagwira ntchito mdziko la Israel lati layika chiyembekezo chawo pa kafukufuku amene ofesi yomva madandaulo a anthu ichite pa nkhani zokhudza ndondomeko yopititsira anthu kugwira ntchito mdziko la Israel. Kudzera mu kalata imene adalemba posachedwapa, mkulu wa ofesi a Grace Malera adatsindika kuti masiku oyamba kuchita kafukufukuyu adziwika msabata yoyamba ya mwezi wa January 2025. Pemphero Malimba ali ndi zambiri mu ripoti. Mwazina ofesi ya mtetezi wa anthuyi ikuyembekezera kuti akuluakulu akunduna za ntchito adzafotokoze chifukwa chimene makampani oyima paokha adasiyira kugwira nawo ntchito yotumiza anthu kukagwira ntchito mdziko la Israel, komanso kuti boma likuchitapo chani pofuna kuonetsetsa kuti anthu atumizidwa kukagwira ntchito mdzikolo. Izi malinga ndi mtetezi wa anthu a Grace Malera zikudza ofesi italandira dandaulo kuchokera kwa achinyamata amene amafunitsitsa atapita kukagwira ntchito mdziko la Israel, amene adati adakhudzidwa ndi usachita chilungamo kwa boma pamene limachedwetsa ndondomeko yopititsa anthu kukagwira ntchito mdziko la Israel, komanso poganizira kuti boma sidatumiza anthu ambiri kukagwira ntchito mdzikolo ndipo achinyamata ambiri akungokhala m'madera mwawo. Wogwirizira udindo wawo wapampando wa gulu la Israel Job Seekers a Macbeth Banda anati gulu lawo likuyembekezera kuti kafukufuku amene achitikeyu athandizira kuthana ndi nkhawa zawo. Tikuyembekezera kuti atithandize kuti madandaulo athu oti achipereke chinthu chimanja mwa ma-agencies akhale otheka komanso omveka bwino. Ndi chomwe tikuyembekezera kuti zinthuzi zisayime chifukwa ndi chiyembekezo cha wachinyamata wina aliyense dziko la Malawi lino amene akuyembekezera kukagwira ntchito ku dziko la Israel, kuti titanyamuka mwina miyoyo yathu, miyoyo ya mabanja, komanso ngakhale dzikoli likhoza kupindula chifukwa ifeyo tachokako kunoko. Gululi lidayamba kuonetsa kusakondwa ndi kayendetsedwe ka ndondomeko yotumiza anthu kukagwira ntchito mdziko la Israel kutsatira kusayinidwa kwa mgwirizano pakati pa akuluakulu a dziko la Malawi ndi la Israel mwezi wa April chaka chino. Mgwirizanowu udakhazikika poonetsetsa kuti boma la dziko la Israel likugwira ntchito limodzi ndi boma la dziko lino potumiza anthu kukagwira ntchito mdzikolo. Izi zidatanthauza kuti makampani onse oyima paokha amene ankagwira ntchito yotumiza anthu mdzikolo sadzigwiranso ntchito otere ngakhale kuti adatumiza kwa anthu mdziko la Israel mwezi wa Novemba chaka cha 2023. Bungwe losunga chimanga la National Food Reserve Agency NFRA lati layamba nawo ulimi othirira cholinga choti dziko lino likhale ndi chimanga chochuluka. Izi zachitika pamene chaka cha 2023 kufika mchaka cha 2024 dziko la Malawi linakumana ndi mavuto akuchepa kwa chimanga. Nkhani yonse madzulo ano ili ndi Wezi Gausi. Poyankhula ndi Times, mkulu wa NFRA a George Macheka ati bungwe lawo lalowa mu mgwirizano ndi alimi osiyanasiyana kuti adzale chimanga chothirira kuchokera mwezi wa Augasti kufikira December chaka cha 2024. Iwo ati kudzera ku ntchitoyi akuyembekezereka kuti apeza chimanga chokwana 4,173 metric tons chimene chithandizire kuti kunkhokwe kwawo kukhale chimanga chochuluka. Komabe poyankhulapo mmodzi mwa akatswiri a zaulimi amene amaphunzitsa ku skulu ya ukachenjede ya Luwana a Holy Spirit anati iwo ndodabwa kuti bungwe la NFRA lafika bwanji pa ganizo limeneli. Iwo ati ndikuyenekera kuti bungwe la NFRA lichilimike pa zaulimi wa mvula wa chimanga chifukwa ndomeno mathandiza kwambiri
dziko la Malawi. Kupitira kwa nthawi yayitali dziko lino mwakhala mukulimbikitsidwa kuti alimi atamachita ulimi wawo ali pa contract ndiwowagula koma ndikukanika kuti mwina chiganizo cha NFRA ndichitenge kuti ndichokomera motani kwa alimi mwina mdziko muno polingaliranso kuti taonapo boma mbuyomo pofuna kuonetsetsa kuti alimi makamaka ang'onoang'ono amene amalima kudalira mvula mwina akupeza mitengo yabwino komanso ali misika yodalirika ku nkhani yachimanga taona boma likugwiritsa bungwe limeneli kuti ndi limene lidzigula alimi pofuna kukwaniritsa zimenezo. Pakadali pano bungwe la NFRA lati kupita chitsogolo mu chaka cha 2025 iwo akhala akuchilimika kugula chimanga chochuluka komanso kuonesesa kuti kunkhokwe kuli chimanga nthawi zonse. Mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane madzulo ano kukufikani kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times. Tini nkhani zina zambiri bwino lino. To all our believers, to the Niger Gunners of Club Road, all you Artetas of Africa, of Accra, of Maputo, of Oimbo, the legends of legends down Lusaka way. We hear you. Now hear us. Obrigado. Talo. Betway, the official global betting partner of Arsenal. Ndikufunitsitsa ntakonza tsogolo la banja langa. Ndingapeze bwanji ndalama kuti ndigule mashare pa Malawi Stock Exchange. Yankho langu nali. Ndingongole ya share purchase loan ku National Bank muli ndikuthekera kugula mashare mu mndandanda wa makampani amene ali pa Malawi Stock Exchange. Ndi ndalama yosachepera 250,000 Malawi kwacha inunso mutha kutenga ngongole ya National Bank of Malawi share purchase loan ndipo mudzakhala ndi mpata wa zaka zitatu wobwenzera ngongoleyi. Kabwenzedwe kake nkosabowola nthumba ngakhale kusokoneza kayendedwe ka ndalama zanu zina. National Bank of Malawi. Pitani ku National Bank of Malawi Service Center iliyonse imene muli nayo pafupi kuti mudziwe zambiri. National Bank of Malawi, the bank of the nation. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in. Specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby, tough on fever, gentle on tummies. Nkhani zathu madzulo ano anthu ena omenyera ufulu wa anthu mdziko muno apereka maganizo osiyana pamene dziko lino lachitira pa nkhani zopititsa patsogolo ufulu wa anthu mchaka cha 2024. Yemwe amamenyera ufulu a Michael Kaiyatsa ati kumbali ina dziko lino lachita bwino koma mbali zina lalephera ndipo pakufunika kuti pakhale kulemekeza ufulu wa anthu. Akaiyatsa adalankhula ndi mtolankhani wathu Daniel Zimba. Ntchito yomenyerera kapena kuti kulemekeza ufulu wa anthu kuno Malawi mchaka chimenechi yakhala ngati yakasakaniza pali zinthu zina zimene tachita bwino ngati dziko komanso pali zina zimene tidachita bwino khala ngati kubwereranso mbuyo. Makamaka tikakamba ngati meziona kuti tayenda bwino tikutokoza kuti ino parliament yathu idakwezanso lamulo la anthu olumala imene pachita kuti mapidisability komanso lamulo la anthu achikulire. Tinaonanso ngakhale maprovisionera akuyamba kale kugwiritsidwa ntchito mwachitsanzo disability trust fund komabe pali mbali zina zimene tidachita ngati dziko makamaka maufulu pandale maufulu okhuza amene anthu timakhalira ngati wanthu ufulu wa anthu lankoleka kukhosi ufulu opanga zionetsero komanso ufulu otenkhana ogawo pandale maufulu amene anakhala ngati sanayende bwino chaka chimenechi chifukwa chitsanzo tinaona anthu opanga zionetsero akupanga nkhanza opsezedwa kumenyedwa kumene apolisi akungoonelera komanso chaka chimenechi tinaonanso zipolo pandale komanso chaka chimenechi tinaonanso atolankhani
ufulu wawo olemba nkhani khangati kusokonekera chifukwa cha anthu amene amapeza kuti ino akumangidwa chifukwa chogwira ntchito yawo, komanso ma activists anamangidwanso mchaka chimenechi. Ndiye tikang'ana zonsezo tikuonabe kuti chaka chimenechi chimene chinachovuta. Koma mkulu wa bungwe la Human Rights Consultative Committee Robert Mkwezalamba ati dziko lino sidachite bwino mchakachi. Zophwanyikazo maufuluzo zikuchuluka kusiyana ndi zabwinozo, chifukwa pali kunena kuti zinthu zikuyenda koma kuyang'ana kuti kodi zikuyenda mbali iti, ndipo majority mbambiri adapanga chizungu timati resign kapena ona kuti anangofika povomereza kuti mmene zilili ndi momwemo basi zinthu sizasinthanso kumalawi kapena sizingasinthenso. Ndiye chinthu chilakwike china chake amangoyang'ana. So ndoche pamene mwina amatha kuyima nkuyankhula kuti chakuti sichinaende bwino, chakuti sichikuyenda bwino, tipeza kuti mwina mwa anthu 30 mwa 100 ena aliwonse ndi amene akumadandaula kapena akumayankhula maganizo awo, ambiriwo angozisungira munthu. Tikayang'ana mbali yoti kodi boma likufikira bwanji anthu, mwina taumathamangira chamma 40% kapena kuti mwa anthu 40 ena aliwonse anthu 40 mwa anthu 100 aliwonse ndi amene akufikiridwa ndi boma pa ndondomeko imene akufuna, kaza kuchipatala, ku polisi, kuti chilungamo chiyende, mabwalo athani a milandu, kuti kodi milandu yakutenga nthawi itali bwanji. Awiriwa apempha boma ndi mbali zonse zokhudzidwa ndi ufulu wa anthu kuti akonze mbali zomwe sanachite bwino pamene akulowa mchaka cha 2025. Bungwe loyang'anira maboma ang'ono mdziko muno la Malawi Local Government Association MAGA lati kulephera kupereka ndalama zoyenera zimene zinapatsidwa ku maboma ang'ono zikukhudza kagwiridwe ka ntchito ku makonsolo. Kafukufuku wawo amene achita pa miyezi 9 yapitayi ya chuma apeza kuti boma lalikulu likulephera silikupereka ndalama zokwanira zogwirira ntchito makonsolo. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Poyankhula ndi Times, mkulu wa MAGA Harold Mkandawire ati ndipofunikira kuti boma lalikulu komanso maboma ang'ono adzigwira ntchito limodzi makamaka pa nkhani ya zachuma ndi cholinga chothana ndi mavuto amene makonsolo amakumana nawo. Iwo ati maboma ang'ono amavutika pa nkhani ya zachuma chifukwa ndalama zawo amadikirabe kuchokera ku boma lalikulu. Poyankhulapo pa nkhaniyi, mkulu wa bungwe la CSAT Awire Kambwandira anatsindika kuti maboma ang'ono ambiri akatachitabe mchitidwe owononga chuma makonsolo. Tikuyembekezera kunena kuti azathu a central government komanso amaga akhale pasi ndi kupeza njira zonena kuti zithandizire kunena kuti makonsolo azitha kulandira ndalama mu nthawi yake. Komanso timaona kunena kuti nthawi yakwana yonena kuti makonsolo apeze njira zina zopezera ndalama ndithu kudzera zosiyanasiyana zimene atha kumapanga makonsolo. Pakadali pano bungwe la MAGA lati ndikofunikira kuti boma liyikepo chidwi pakuyamba kugwiritsa ntchito lamulo latsopano la decentralization ya chaka cha 2024 limene lithandizire mavuto a zachuma makonsolo mdziko muno. Bungwe la Youth Activists Initiative lapempha anthu kuti asinthe kaganizidwe ndi kubwera pamodzi pofuna kuthana ndi mavuto omwe amabwera pa uchembere ndi matenda opatsirana kwa achinyamata mdziko muno. Modzi mwa akuluakulu ku bungweli Shamim Shaida amayankhula izi ku Machinjiri mu mzinda wa Blantyre pokumana pa mkumano owunikira amene agwirira ntchito mu theka la chakachi. Gift Stima anali komweko ndipo watitumira ripoti lomwe akuwerenga madzulo ano ndi Thomas Kachere. Ashaida anatsindika kufunika kugwirana manja pofuna kuthana ndi futoli lomwe anati ndi lalikulu pakati pa achinyamata. Iwo anati nkofunika kuti anthu asinthe kaganizidwe ponena kuti achinyamata alero ndi osiyana ndi achinyamata adzana kamba kazochitika zawo. Project yathu ndi ya HIV/AIDS ndi sexual reproductive health. Kwambiri zinthu zake timakamba zimakhala za sensitive. So anthu ambiri amaganiza kuti nkhani zimene zijazo sinkhani zoti tikhoza kumazikamba mungo poyera.
amafuna tizikamba nkhani zamokhala ngati mobisa so tikamafotokozera nkhani zijamona ngati kuti mwamwake tikuwauza zinthu zolaula tikuwauza zinthu zosakhala bwino so timafuna kuti tizafotokozera kuti anthu aja kuti nkhani zimene zizazo ndi nkhaniso zimene zikuyenera kuti tizikamba poyera kuti anthu aja azitani aziziwa makamaka achinyamata chifukwa akaziwala achinyamata kumasala achichepere zimathandiza zoti azipanga ziganizo zabwino pamene akukula. Amartha Chirewani omwe ndi mkulu woyang'anira za chinyamata mu mzinda wa Blantyre anati kubwera kwa mabungwewa kuthandiza kwambiri kuchepetsa mavuto omwe achinyamata akukumana nawo. Tikuchita bwino kwambiri kumbali ya privilege lady yapita kuna kuti chiwerengero cha matenda opasana kugwirana makamaka matenda HIV/AIDS kuti poyamba ndithu monga mukudziwa kuti Blantyre inali boma limodzi makamaka mu urban limene chiwerengero chimakwera kwambiri koma chifukwa cha ma effort ma interventions mgwirizano pakati pa mabungwe aboma azipembedzo mafumu amene njira zimene ndithu zimasatidwa chiwerengero chinatsika ndithu chinali pa 18% pano chili pa 15% amene chili pa 12% kusonyeza kuti ntchito yaikulu ikugwirika ndithu. Mkumanowu unabweretsa pamodzi anthu achipembedzo azaumoyo azamaphunziro ndi mafumu. Ndi nkhani imeneyi madzulo ano tafikanso kumapeto kwa nkhani zathu mwa tsatanetsatane koma tisadasiyane nayi mitu yake yemwe anali mtsogoleri wa chipani cha UTM Michael Usi watisakaonekera ku komiti yosungitsa mwambo ya chipanichi. Gulu la achinyamata omwe amafunitsitsa atakagwira ntchito mdziko la Israel lati chiyembekezo chawo tsopano chili pakafukufuku amene ofesi ya ombudsman ichite posachedwa apa. Ndipo bungwe la National Food Reserve Agency layamba ulimi wa mthirira ofuna kuthandiza dziko lino kukhala ndi chimanga chochuluka. Nene Brian Banda malomwa ife tonse kuno ku Times Headquarters ku Blantyre kukuyamikani pokhala nafe madzulo ano and goodbye.